Aap, Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit isiginnaartartut aammalu naalaartartut tamassi tikilluaritsi. Aajuna minutsit 15 missaat qaangiuppata unammineq aallarniutaasoq ukioq manna GM 2018-imi. Angutit isikkamik arsaat pissartanngorniunnerani unamminissaq aallartingajalerpoq, tassani pulje A-mi unammineq ingerlanneqartussaalluni, tassa Timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersut aammalu UB-83 Upernavimminngaanneersut unamminera aallartinneqartussaalluni. Ullumikkut tassa unamminerit sisamat aallakaatittussaavagut TV-kkut, taavalu siulliit marluk aamma raatiukkut aallakaatinneqassallutik. Tassa marloqeqqanut Nuuk UB-83 unamminerat aallakaatereerlugu nalunaaqutaq sisameqeqqanut G-44 Qeqertarsuarmiit aamma B-67 Nuumminngaanniit unamminerat aamma aallakaatinneqassooq. Nalunaaqutaq arfineqeqqanut Kussak 45 Qasigiannguit aamma Kaassassuk Maniitsoq unamminerat aamma aallakaatinneqareerluni TV-kkut unnugu. Nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut unammineq kingulleq aamma IT-79 Nuumminngaanniit aammalu K-1933 Qaqortumiit aamma unamminerat ullumikkut naggasiutigineqassalluni. Danny Brandt, tassa illit aamma GM-eqataasarnikuuvutit, kampi siulleq aamma aallartilluarnissamut pingaaruteqartuaannarpoq. Suu. Tassa immaqa holdit tamarmik aallartinniaqqaarsinnaassapput, arsarneq tiguniaqqaarlugu, uku UB-83-ikkut anngunniunneq eqqaassanngikkaanni unamminerpassuunngillat, unammerpiarnikuunngillat, ilaallu aalisartuullutik sungiusaqatigiinnerit ajornakusoorsimapput. Imaassinnaavoq aallartinniaqqaalaartut, kisianni una unammineq immaqa NÛK-kkut ilimanarnerusutut eqqaasinnaavagut. Suu, ila. Tassa taakku upernaarli immaqa træningskampit maani Nuummi holdinut allanut aammalu anngunniunneq qeqqani holderpaaluit maanngaanniit Maniitsumiit Sisimiuniillu peqataaffigisaat taakku ingerlannikuuaat, taamaammat immaqa imminut nassaareernikuusutut immaqa oqaatiginerusinnaassavagut. Suu. Kisianni aamma sungiusaasuat oqaloqatigigakku aamma tamarmiullutik sungiusaqatigiinniarnerat aamma ajornakusoorsimavoq allaqattaartullu aammalu massakkut aamma ilagisaat aamma ilinniariarlutik aallareernikuusimagami Danmarkimut, taamaammat amigaateqarlutik sungiusaasuat Kunuk Frederiksen eqqaavaa. Tassa uku pulje A-mi unammisussaapput, tassa puljeqatigivaat Kussak 45 Qasigiannguit, Kaassassuk Maniitsoq aammalu Nagdlunguaq N-48 Ilulissat. Tassani ammasorujussuuvoq immaqa Nagdlunguaq favoritsiugunarpoq. Suu. Imatut pappiaratigut. Aap. Eqqaassagaanni. Tassa aamma tusarpara G-44-kkunninngaanniit arsartunik nuuttoqartoq aamma Nagdlunguamiittoqalersimavoq. Soorlu holdiginniarpasittut apeqqutaani GM-imi qanorluunniit pisoqarsinnaasarmat oqaatigereersinnaannginnatsigu. Suu. Ila. Kisianni pappiaratigut nukittunerit ilaanniipput Nagdlunguakkut. Suu. Taamaammat ukununnga holdinut massakkut unammilersunut aallartilluarnissaq. Suu. Ingammik semifinale angorusukkaanni ullumikkut 3 pointit immaqa pisariaqassapput. Suu. Immaqa pulje aappaani pissanganassapput B-67-ikkut perlerput ilimanarpoq ukioq kingulleq straffeqattaarnermi IT-79-imut ajorsaqqatalaarput. Taavalu aamma K-33-kkut sivisuumik takunikuunanngilagut ila. Suu. Soorlu ukiorpassuit ilaanikuunanngitsut. Tassa pissanganassapput tamarmik unammeqattaarnermi qanoq ingerlanissaat. Kisianni soorlu illit oqaatigit anngunniunnerit uku qeqqani eqqaassagaanni tassa B-67 ingerlalluartorujussuunikuuvoq aamma piareersarluarsimagunarami immaqa aamma taanna siorna ajorsarnertik sungiusarnerusussusaannut aamma sunniuteqarsimassagamik pinngitsoorani. Tassa anngunniunneq naallugu målerfigineqanngillat, illuatungaanilu måleqattaarlutik. B-67-ikkut. Suu, pissanganassapput malinnaaffiginissaat. Tassa minutsit 10 missaat qaangiuppata uku unammisut aallartittussaapput, aajuku kissasserlutik piareersarput. Upernavimmiut tassa avannaani anguniunnermini Qeqertarsuarni ingerlanneqartumi angunnikuupput. G-44 anguteqatigalugu Qeqertarsuarmiut taava Nuummiut maani qeqqani Sisimiormiut, Maniitsormiut, Nuummiullu anguniunneranni nummer 3-nngorput Kaassassuk pointeqatigalugu, tassa B-67 nummer 1-nngorami, IT-79 nummer 2-nngorluni, taava Nuuk Kaassassullu 3 4-nngorput pointeqatigiillutik, taava SAK nummer 5-nngorluni angutinngitsoorluni. Suu. Nuuk silagissorsuuvoq ullumikkut qulit missaanni kialluni seqinnarilluni, taamaammat aamma qaqqaq una isiginnaartarfik innukkiartortoq malunnarpoq, aamma ilimanarpoq tassa sila taamaaginnassapput ulluni tullerni aamma inoqarluartarumaartoq, tassa ullut tamaasa nalunaaqutaq marloqeqqaninngaanniit unamminerit aallartittartussaapput, aamma taakku aallakaatittartussaavugut KNR TV-kkut unnukkut quleqeqqaartornerani naammassinissaata tungaanut. Immaqa Nuummiuisui isiginnaartut qulaarpiaanut tappikungaliussapput. Suu. Nuummiui. Taamaappoq tassa. Taamatut pissartanngorniuteqaraangat inuppassuusaramik tassani qaqqami. Suu. Tassa uku unamminerit puljekampini taasartakkagut aallarniutaasut sisamanngorneq ilanngullugu ingerlasussaapput. 16-iat aggustip taava tallimanngorpat 17-ianni qasuersaarfioriarluni arfininngornermi finalimut anguniunnerit semifinalit taavalu nummer 9-nngorniunneq 7-nngorniunnerlu ingerlanneqareerlutik sapaatiup tulliani aggustip 19-ianni femminngorniunneq ingerlanneqareerluni treenngorniunneq bronzennanniunneq kiisalu guldinnanniunneq ingerlanneqartussaapput. Kamp 2020. Tassa nipilersuut nipilu. Ja. Højttalerit qulitsinniikkamik. Nipitoorujussuugamik immitsinnut tusaasinnaannginngapugut. Tassa arsaattarfik maani pitsassoorpasippoq aammalu paani mikineq sanianiikkami kissasserfiusinnaalluni, taanna aamma arsartunut assut iluartarunarpoq kissasserfigalugu atugassarititaasut pitsaanerusinnaanngillat taamatut, suu, unammersuarnermi. Ukiut kingulliit immaqa taanna ajornartorsiutaalaarpoq Qeqertarsuarmi unammersuarneq ingerlanneqarpat. Paani sinaani ivikkani kissassertarpugut. Tassa aaku piareerluinnalerput unammiussat, erniinnannguaq atii taaguumaarpagut uku unammisussat. Timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersut aammalu UB-83 Upernavimminngaanneersut, tassa oqaatigisinnaavarput dommerujussuaq uani unamminermi Jens Ole Geisler. Sinaani dommerujussallutik Nikolaj Mathæussen aamma Jens Johansen, taavalu sinaani dommerit sisamaanni taaneqartartoq Lars Kilimi, tassa paarlaanernik allanillu sinaani pisunik aqutsiusussaalluni. Finni, illit resultat qanoq eqqoriarsinnaaviuk inernera? Tassa una eqqarsaatigalugu Nuup unammineri amerlanerunikuummata taamaalillutillu immaqa imminut sungiusimanerullutik immaqa 3-1 eqqoriarsinnaavara. Illimi? Tassa uanga aamma 3-1 eqqoriarnikuuara. Noah Mølgaard Facebookimi aperinerani eqqoriarnikuuara taamatut. Aap. Pissanganassapput. Suu. Aajuku, dommerisussat iseriartortut takusinnaavugut. Taamaalillutik piareeriarpata, makitsereeriarpata una unammineq aallartissinnaalissaaq. Siulliit Unammiussat takusinnaavugut Nuummiut aappaluttunik kiatillit aajuku arsartussat UB-t. Aajuku. Nuummiut aappaluttunik kiateqarput aajuku arsartussaat, tassa målimiittorivaat Carlo Lyberth. Arsartuqaartussaallutik Hans Rasmussen, Minik Lyberth, Arne Frederik Simonsen, Anders Frederiksen. Kjeld Brockfjell, Leif Frederiksen. Tarrittoramik. Suli. Uangikkut. Taava UB-83 aajuku. Jesper Petersen, målimi, Nicky Carlsen, Hans Jørgen Danielsen, Søren Christiansen, Angur Christensen, Karl Erik Jensen, Per Eskildsen, Kim Kleemann, Charles Petersen, Hans Christian Olsen, Jens Ole Frederiksen. Tassa assersuisut sisamaassaapput qeqqani arsartut tallimat ataatsimik siukkalerlutik, tassa malunnarpoq immaqa imminnut tipisioqqaarniartutut isikkoqarput. Suu. Immaqa defensiviunertumik utersimakannertumik amerlasuunik siukkaqarnatik. Suu, tassa taanna pingaaruteqartarami aallartilluarnissamut imminut takoqqaalaarluni siumut saassusserujussuaannarnani imaassinnaagami ila killormut illuatungaanut måleqattaartut akeqqat taamatut saassussivallaarluni aallartikkaanni. Aamma malunnarpoq anguniuttoqarnerani isiginnaarnanni arsartariaaseq kalaallit atortagaat. Qangakkunni ila silaannakkooqatta arsaq silaannakkoortittaqattaarlugu massakkut arsaq naqqatigut ingerlaarnerulernikuuvoq. Tunioraannerit arsarneq qissisimanerusumik atorlugu. Suu, taanna qujanartumik uku arsaattarfiit ivigaasaaqqat iluaqutigalugit aamma arsaq aqukkuminarnerujussuulluni. Taamatut arsamik tigumminninneq immaqa oqarsinnaavoq ajornannginnerulernikuugami ukiuni kingullermi. Suu. Siornatigut sioqqani arsarluni manippianngikkaangat arsaq aqukkuminaattarami. Suu. Sumullu tammeqattaartarluni. Tassa assersuisuulluni ingammik, ja, tunuarsimasuulluni arsaq tammeriasaarnissaa. Naalliunnartarami. Suu. Kukkuluttornerit akulikinnerusarami siornatigut. Ivigaaqqani arsartaleratta allaat uanga dribleqattaarsinnaalersalluq. Qaangiisalerlutit. Tassa dribleriunngillugu. Yes, aajuku unammiussat tassa piareeripput, UB-83 aajuku tungujortunik kiatillit. Nuuk aappaluttunik kiateqarlutik, qaqortunik qarlereqarlutik. Pissanganassapput qanoq aallartissanersut uani unamminermi unammiussat. UB-83 aallarteqqaassapput arsamik tigummineqqaarlutik. Tassa Nuummiuni immaqa immikkut maluginiarsinnaavarput assersuisuni nummer 19-imi kiatilik, soorlu nutaartaarpasittoq. Sinneri arsaqatigiinnikuupput ukioq qassit. Suu, tassa sungiusaasuat aamma oqaloqatigigakku Nuuk Frederiksen tassa eqqaavaa imminnut sungiusimalluarput uku arsaqatigiit ukiorpaalunni arsaqatigiinnikuugamik. Kisianni ataasiakkaani nutaartaqarlutik uku eqqarsaatigalugit aallarnikuusut amigaataaneri. Aqqaluk Larsen sinaani appakaanniarsarivoq, arsarli UB-83-ermiunit anisinneqarmat Nuummiut sinaani saassussarluni talerpiatungaaninngaanniit qeqqanoorujussuupput. Kjeld qeqqanoorussaaq. Frederiksen, ja. Takanna sinaani dommerisoq Jens Johansen, saniani Kaffoq. Ui, ala. Aamma, ala. Tassa. Periarfissarsingajalluinnarupput Nuummiut kisianni måli qulaallugit. Qulaatingaatsiarlugit. Suu. UB-83. Målsparkertussanngorput. Siumut. Qeqqata saani Nuummiuni arsaq siulliuffigineqarpoq. Qutsiakkut. Suu. Saamiata tungaani Minik Kleemann uterteqqillugu. Oqaaseq nuannaartorinartoq qutsiakkut. Suu. Nuummiut assersuisuisa arsaq imminnut tunioraateriarpaat. Saamiata tungaanut. Siumulaaq. Arsaq ingerlaartoriarpaat. Suu, tassa aamma imminut nassaarilaarnissaq pingaaruteqartarami taamatut kampi siulleq eqqarsaatigalugu arsaq tigummillugu aqukkuminarnerusarmat unammineq. Suu. Upernavimmiut arsaq siulliuffigalugu tiguaat kisianni ingerlaannaq. Arne Simonsenimit Nuummiut pakkitalerperliannit tiguneqarluni siulliuffigineqarpoq saamiata tungaanut. Hans Rasmussen qeqqanut Minik Kleemann kisianni Upernavimmiunit siulliuffigineqarpoq. Qaluk Larsen uterteqqillugu. Arsaq ingerlaartoriarpaat. NÛK saassussipput. Minik Lyberth sinaatigoorlugu. Aamma uterteqqillugu Minik Lyberthimut saamiata tungaatigut qeqqanooriniarsarivoq aammalu iluatsinngilluinnaraluarlugu. Aamma suli. Suli periarfissarsiorput. Upernavimmiunillu arsaq siulliuffigineqarluni talerpiata tungaanut peerneqarpoq qeqqanut tunniunneqarluni. Sinaanut Upernavimmiut arsaq ingerlappaat saamiata tungaanut arpatassinneqaraluarpoq kisianni arsaq sinaatigut animmat indkastertussanngorpoq Nuummiut. Uani atii tigumminnginnatsigit normui ilai suli nalulaagallarpagut atii. Suu. Ulluni tulliuttuni immaqa ilikkalissagunarsivagut aasiit aamma. Suu. Indkast, Nuummiut talerpiata tungaani Arne Simonsen. Tassa Nuummiut arsaq ingerlaartippaat sinaatigut, saamiata tungaatigut, Minik Lyberth. Venstre backiat arpatassillugu, Aqqaluaq. Arsarli Upernavimmiut siulliuffigalugu anisippaat, taamaalillutik Nuummiut qeqqanoorusussanngorput saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Kunani uani unamminermi måleqqaartuunissaq immaqa pingaaruteqartorujussuuvoq. Una uani gruppimi ila eqqartoreerparput una pointit pisariaqartorujussuupput massakkut. Ingammik unamminerit siulliit, suu. Suu. Naggataani apeqqutaaleriaannaapput aamma målit. Umiqatigissagaanni målit, suu. Kjeld Frederiksen qeqqanoorissalluni piareersarpoq, minutsit tallimangajaat immikkoortoq siullermi ingerlareersut. Qutsiakkut. Upernavimmiunit siulliuffigineqarluni. Minik Lyberth. Aamma. Ui, måleriaraluarpoq, ja. Minik Lyberth. Målimiittoq Jesper Petersen eqquinnarlugu. Siumut, qutsiakkut. Nuummiuniit siulliuffigineqarluni. Målmandimoorneqarpoq. Carlo Lyberth. Saamiata tungaanut Hans Rasmussenimut. Talerpiata tungaanut uterteqqillugu. Tassa assut sukkarpasipput Upernavimmiut siuaniittuat nummer 10, Anguaq Christensen. Nuummiut sianigisaalertussaassavat. Upernavimmiut misiligaluarput. Ja. Tassani aamma immaqa una Upernavimmi suli piareerinngissavara Vigaasaaqqunik arsaattarfissaat. Taamaammat aamma immaqa Upernavimmiut sungiunniaqqaalaassavaat taamatut arsaaffik sioraanngitsoq. Suu. Ullut siulliit tassa ukunani holdit suli paani illoqarfimminni piareerneqanngitsut taanna ullut siulliit atortussaassavaat sungiuteqqaarnissaanut. Tassa. Iluarnerugaluarlugu. Ala. Nuummiut isumaqatigiinnerliungajapput. Kalu Lyberth, siumut. Leif Eskildsen, siumut, Nuummiut arpatassiingajakkaluarput. Nuummiunit arsaq siulliuffigineqarluni, qeqqani ingerlanneqarpoq. Siumulli arpatassiissutigeriaraluaraat iluatsinngitsoorpoq. Upernavimmiut sukkarpasipput. Suu, tassa. Sinaaniittut, siuaniittut assut oqilisorujussuarpasipput. Maannamut takusinnaasagut malillugit. Tassa. Qangatut. Suu, siumut. Arsaq peerlugu. Nuummiut arsaq tigoqqippaat, Kalu Lyberth. Minut tunniullugu. Naqqatigut. Leiffi. Aana. Ila. Suu, Leiffiuna. Aqqalu Larsen. Aqqalu. Målillattaalaartartukasiuvoq aamma takuara anguniunnermi. Aqqalu Larsen. Nummer 7 Nuummi. Målillattaasimasoq. Tassa arsalerillaqqittukasiuvoq Aqqalu. Sukkalluni. Arsaaruminaalluni. Suu. Nukittuugami aamma timikkut. Tassa aamma futsalimi ilaannikkut aamma anføreriusarpoq, Nuummiuni. Aamma massakkut. Yes, Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Qutsiakkut Upernavimmiut arsaq tigoqqillugu paaneqeqqani. Tunuanilu ingerlaartillugu. Arpatasseeriaraluartoq Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Arsaq anisiinnarlugu. Tassa malunnarpoq uani minutsini siullerni, immaqa assigiinngissutaat uku holdit marluk, malunnalaarpoq Nuummiut naqqatigut tunioraanniarneruaat aamma immaqa paani sungiusimanerugamikku una, Ivigaasaraq Upernavimmiut. Suu. Immaqa siumoorniarnerusarpaat. Aap. Sungiusimagamikku sioqqani. Taamatut, arsarneq tassami. Uu, Kalu Lyberthip ala. Siumut peeriakkani akeqqamini tunniuttooraluarpaa ingerlaannarli isimminnerani. Sakkukinaramiuk Upernavimmiuni nummer 10, Anguaq Christensenip. Tassa una Upernavimmiuni nummer 49-mik kiatilik talerpiata tungaaniittoq. Svend Ole Frederiksen. Svend Ole Frederiksen. Nuummi arsartarpoq, IT-79-imi. Sungiusaqataasarpoq. Naluara nuussimanersoq imaluunniit nunaqqatiginerai. Kisianni nalinginnaasuuvoq, ilaannikkut nunaqqatiminnik tigooraasoqarsinnaasarpoq arsartunik. Suu. Amigaateqartilluni. Aamma, Svend Ole arsallaqqissukasiuvoq, arsalerillaqqittoq. Aajuna takuarput Kalu Lyberth aatsaannguaq tunniunnerluta iserteriaraluarpaa Upernavimmiut. Suli Nuummiut periarfissarsiorput kisianni Upernavimmiuni arsaq siulliuffigineqarluni siumut saamiata tungaatigut ingerlanneqarpoq. Terteqqillugu. Nummer 17. Peeriaq Eskildsen. Naqqatigut. Ja. Periarfissarsiorput. Talerpiata tungaanut. Nummer 29. Upernavimmiut. Nuummiunit iluatsippallaanngitsumik saassussigaluarput. Tassa Nuummiuni aamma Ilaaseq Laaffi Eskildsen tassa Upernavimmiuvoq, nunaqqatiminut tamassa unammivoq, Nuummiuni nummer 13. Jesper Petersenip siumut, qutsiakkut. Nuummiunilli niaqqummillu siulliuffigineqarluni målimiittumut, Kalu Lyberthimut, Kalullu siumut. Upernavimmiunilli arsaq siulliuffigineqarluni. Saamiata tungaanut tunniunneqarpoq. Qeqqanut nummer 20. Charles Petersen. Minik aamma arsalerillaqqittorujussuuvoq. Sukkasoorsuunngilaq kisianni arsamik paarsillaqqittarpoq arsaq ingerlaartillugu. Nuummiut midtbane qeqqaniittuat. Nuummiut siumut. Minik Lyberthimut. Siumut talerpiata tungaanut. Kjeld Frederiksenip iliminut arpatassiissutigeriaraluarpaa kisianni Upernavimmiut siulliuffigalugu målimiittuminnut Jesper Petersenimut tunniullugu. Siumut. Tassa. Qalu. Sinaatigut Nuummiut. Kjeld Frederiksen tunineqarpoq. Qanoorlugulu kisianni asserneqarpoq. Upernavimmiut assersuisuannit. Anføreriusoq Nicky Carlsen. Kisianni Nuummiut suli arsamik. Uu, Nuummiut. Periarfissarujussuaq. Målerlutillu. Uani nummer Minik. Minik Lyberth. Isertitsisuuvoq. Nuuk ataaseraartillugu. Minutsit 12 uani unamminermi GM-imi siullerpaami ingerlanneqareersut. Qeqqanoorneqartoq siulliuffigalugu Minik Lyberthip isertippaa uani takusinnaavarput. Qeqqanoorneqartoq. Aqqalooqqamiik. Suu. Tikissimaneqannginnami aamma Minik. Taamaalilluni ajornaquteqanngitsumik isertippaa målmandi inorsillugu. Suu. Unammersuarneq aallartippoq. Suu. Måli siulleq. GM 2018-imi isertinneqarpoq. UB-83 arsamik aallartitseqqipput. Upernavimmiut arsaq ingerlaartippaat. Malunnarpoq sungiukkiartorpaat matut siumuinnarnagu. Suu. Naqqatigut ingerlanniarsarivaat massakkut sungiutileriaramikku. Arsaaffitsik. Suu. Tassa arsaattarfissuaq una iluarneruvoq soorunami kisianni aamma sungiunniagassaasarami. Suu. Manngersuunnginnami aamma arsaq paani aqialaartuusaramik. Suu. Ivigaasani. UB-83 ilummut appakaanniarsaripput qeqqanoorlugulu. Asserneqarporli Nuummiut assersuisiannik taamaalilluni. UB-83 qeqqanoorujussuanngorput saassussisarfimmik saamiata tungaaninngaanniit. Soorlu una aamma angisoortaqarpallaanngitsut UB-83. Sukkasuukujuit. Suu. Nummer 11, qeqqanoorulerpoq. Jan Johnsen, kisianni Nuummiunni aqummillugu peerneqarpoq, kisianni uteqqippoq Janimut. Qeqqanut tunniutereerpaat. Tassa periarfissarsiorput. Aap. Iserteriaraluarnera iluatsinnginnamikku. Målimiittumut Karlo Lyberthimut ajornartorsiutaanngitsumik arsaq. Karlup tiguaa. Qulaatigut. Taanna toorlugu qutsiakkut. Qutsiakkut. Arsaq talerpiata tungaatigut. Arne Simonsen siumut. Leif Eskildsenimut, Leif uterteqqillugu qeqqanut. Aqqalu Larsenimut. Saamiata tungaanut Hans Rasmussenimut. Qeqqanut uterteqqillugu. Tungaanut saamiata tungaanut Kjeld Frederiksen, arsamik ingerlatsivoq. Uterteqqillugu. NÛK-mi isertitsisuuvoq Minik Lyberth. Aqqaluuvoq. Upernavimmiulli arsaq siulliuffigalugu siumut arpatassiissutigeriaraluarpaa talerpiata tungaanut. Kisiannili suli tigumivaat. Uterteqqillugu qeqqanut. Anføreriusoq Nicky Carlsen, talerpiata tungaanut qeqqanut uterteqqillugu. Arpatassinneqarpoq UB-83. Aap, målmand kiserngorneqarpoq, aammalu Oj, isertinngitsuulaarpaat. Målimiittoq kiserngukkaluarpaa. Uani nummer ersinnginnami. Torrallavillugu tunniukkaluarpaat. Nummer 10, Upernavimmiuni Anguaq Christensen, Karlulli asserunaramiuk uani, ja. Suu. Takusinnaavarput Karlup asserlugu. Anisikkaa taamaalillutik UB-83 saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorput. Periarfissarujussuaq tassa torrallaat pissarsiaraluarpaat UB-83-ermiut. Nuummiut taakku sukkasuujuit eqqaasavut. Mianersuutariaqarpaat. Suu. Paarilluarnissaat ingammik taamatut arpatassinneqarnissaannut. Tunniussinnginnerani qeqqanoorneqarpoq, peerneqarlunili. Ui. Nuummiut arsaq. Kjeld Frederiksen qeqqanut iliminut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. UB-83 arsaq tigoqqippaat, arsaq ingerlaartinneqarpoq tunuani. Arpatassillugu silaannakkut, qutsiakkut. Ja. Periarfissarsioqqippoq UB-83 qeqqanut tunniuteriarneqaraluarpoq asserneqarlunili. Arriippallaalaamik. Oj, UB. Stak makku ulorianartut forsvarimi driblernerit mianersorfissagamik arsaarteriataaraanni periarfissaq takkuteriasaartarami qeqqanut. Pitsaanerusarpoq. Arsaq pigiinnarlugu anisilluguluunniit taamatut qaangeriarnerminngaanniit. UB-83 nummer 11, qeqqanoorpoq Jan Johnsen, saamiata tungaaninngaanniit, aammalu qutsiakkut. Ui, alaavik. Siulliuffigigaluarpaat. Ja, målimiittup tilluarnerani unioramiuk Karl Lyberthip uniarriilsinnaarni immaqa takussavarput. Målip tungaanut sangutinngitsooramiuk niaqqummitsisup nummer 20-usoraa Charles Petersen, aana, arriilsinnaarni takussavarput. Karl tilloriaraluaramiuk uani unioramiuk. Suu. Aamma paarineqarpasinnginnami qeqqani taakku. UB-83-imeersut marluk. Nuummiut arsamik aallartitseqqipput. Qeqqanut nummer 19, uani atia. Tuumminnginnatsigu. Saamiata tungaanut. Nuummiut sinaanut peerlugu. Kast, UB-83-imut. Tassa UB-83 periarfissarsillattaapput. Suu, malunnarpoq. Målerfigiteriaramik, sukataarneruleramik, taamaalilluni arsaq. Nuummiut paaniata tungaaniinneruleqqaarput assut minutsit kingulliit. Suu. Tassa uanga uggorilaartariga makku trådit assigiiaarnatik ilai arsartarnerat professionaliuallaarnani. Nuummiut saassussigaluartut Aqqaluaq naallertimmat Nuummiut frisparkertussanngorput. Ja, periarfissarsingajalluinnaleraluartut. Tassa eqqaaniarlugu una, UB-83-ikkut assigiinngiiaartorujussuarnik kiateqarput. Taanna GM-ini immaqa anguniunnerni ajussanngikkaluarpoq kisianni GM-ini soorlu. Professionaliunerulaartariaqaraluarput arsartut tassuuna. Aamma tassani taama aningaasat apeqqutaasaramik. Suu, periarfissallu. Taamaakkanik. Nunarput isorartugami. Suu. Maaliallaannaq pissarsisoqarsinnaaneq ajorami. Suu, tassa Nuummiut qeqqanooriaraluarput immaqaluunniit iserteriarneruna unarnaqaluarpaa ila. Suu. Upernavimmiunilli asserluarneqarami taamaalilluni Nuuk indkast, Arne Simonsen, talerpiata tungaaninngaanniit minutsit 20 ingerlareerput. Immikkoortoq siullermi. Upernavimmiuni arsaq siulliuffigineqarpoq siumut. Arpatassiissuteriarneqaraluarpoq kisianni siukkaat ataasiinnaagami. Suu. Toqarluanngikkaanni Nuummiut siulliuffigisaramikku. Assersuisut sisamaagamik Nuummi. Tassa Nuummiut 4-5-1-ipajaamik 4-4-2-nnguaq allattaasumik arsariaaseqaramik. Suu. Taava Upernavimmiut 4-5-1 atorlugu arsaramik. Saamiata tungaatigut UB-83 arsamik ingerlatsipput. Qeqqanut tunniullugu. Uterteqqillugu. Nicky Carlsen, talerpiata tungaanut uterteqqinneqarporli. Nicky Carlsen, tunniuteqqillugu. Siumut, nummer 9. Sakkortungaatsiartorsuuvoq taanna. Nikki. Nicky Carlsen. Siumut talerpiata tungaanut arpatassigaluarpoq kisianni utaqqisimavoq. Tuneriagaa nummer 20, Charles Petersen. Uani. Sinaani. Dommeriusoq. Naliliivoq. Uani tassa Nikolaj Mathæussen sinaani dommeriuvoq. Jens Ole Geisler dommeriulluni. Illuatungaanilu Jens Johansen sinaani dommeriulluni. Nuummiut. Arne Simonsen. Arsamik siumut tunniussaraluarpoq Nuummiut. Upernavimmiunilli arsaq anisinneqarmat indkast. Arsaaffik innukkiartorujoorpoq. Suu, tassa. Qaqqaq aajuna. Innukkiartortorujussuaq malunnarpoq. Nuummiut arsaq tigoqqippaat, periarfissarsiorput. Upernavimmiunilli peerneqarpoq. Frispark. UB-83 biilernerani uani. Dommeri Jens Ole Geisler naliliivoq frisparkiliortoqarsimasoq Nuummiuninngaanniit. Tassa immikkoortoq siulliup qeqqanut killippugut. Niaqumminneqarluni anisinneqarpoq. Hans Rasmussenimit, taamaalillutik UB-83 indkastertussanngorlutik. Nummer 18. Kim Kleemann. Qeqqanut iliminut tunillilluni. Måleriaruuttartoq Leif Eskildsenimit asserneqarami. Aanalu Hans Rasmussenimit arsaq anisinneqarpoq. Taamaalillutik UB-83 indkasteqqittussanngorput. Nummer 9. Søren Christiansen. Piareersarpoq. Tunniullugu nummer 12. Nuummiunit arsaarneqarput, sukkasuumik periarfissarsiorput. UB-83 arsaq tigoqqippaat. Arsarlu ingerlaartillugu saamiata tungaanut. NÛK-kkut arsaq tigoqqillugulu. Assut imminnut arsaartaapput. Suu, qeqqani assut. Massakkut. Allaannaasaluunniit. Suu. Imaattorfiginngilaa. Utaqqigunarpoq. Ja, suu. Aana aamma. Sinaani dommeri nappaavoq. UB-83-ermiuni nummer 20. Saamiata tungaatigut. Petersen utaqqisimasoq. Nikolaj Mathæussen. Sinaani dommerisoq naliliivoq. B-83 tassa minutsini kingullerni måleffiginerup kingorna arsarneq tigunikuuaat. Suu. Arsaq paariinnangajappaat massakkut. Suu. Aamma 65 procent. Tassa tamakku boldbesiddelse. Suu. Målinnginnertik sioqqullugu Nuummiut arsaq tiguminerujussuugaluarpaat. Målernermi kingorna Upernavimmiut assut siulliuffigeqattaarlugulu. Sinaatigut. Aap, nummer 18, Upernavimmiut. Arpatassinneqarpoq. Kim Kleemann, Kim Kleemann, qeqqanoorlugu. Ai. Minik Lyberthimit arsaq siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. Nicky Carlsenimilli aamma siulliuffigineqarluni. Minik Lyberth arsaarneqarpoq. Siumooriaraluaralli iluatsinneqanngitsoq. Målimiittup Karl Lyberthip tigullugu iliminut tunniuppaa. Tassa Upernavimmiut iluatsillattaaraluarpaat arsaq ingerlaarteqqaalaarlugu. Aatsaat arpatassiillutik inuit amerlanerusut siuaqataagaangata. Suu. Kisianni silaannakkut tunniusseriaanerit amerlavallaalaarunaramik. Suu. Arsaartittarlutik taamatut. Nuummiut illuatungaani. Siumut arpatassiipput. Minik Kleemann arpatasseriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Animmat indkast UB-83. Anisiinnarlugulu. Sanivoq indkast Nuummiut. Anders. Qanormaa Jensen. Naa, qanormaa. Anføreriat. Aatsaat ingerlaartippaat Nuummiut periarfissarsiorput Minik Lyberth. Lyberth. Feltip iluani kisianni arsaarneqarluni. Siumut tunniunneqarpoq nummer 17. Aarit periarfissarsiorput. Kontrarnissamut periarfissaqarput Upernavimmiut arsarli eqqissillugu ingerlaartinneqalerluni. Nummer 49. Svend Ole Frederiksen. Uu, alaavik. Suu, iluatsingajalluinnaruarpat. Arpatassigaluartoq. Nuummiut. Arsaq ingerlaartillugu. Minik Lyberth. Qeqqanut. Aap. Periarfissarsilluinnangajakkaluarput. Kisianni Nuummiut ingerlaannaq presseqqinnerani. Tunuani arsaq ingerlaartippaat Nuummiut. Anders. Anders talerpiata tungaanut. Anders Simonsen. Kjeld arpatassinneqarpoq. Aammalumi iluatsingajalluinnaruarpaa ala. Nummer 5. Upernaviumiut. Suu, Hans Jørgen Danielsenip. Saamiata tungaatigut UB-83 periarfissarsiorput. Arsaq uterteqqillugu. Baaneqeqqani. Saamiata tungaani kisianni Nuummiunit arsaq atuarneqarluarluni siulliuffigineqarpoq siumullu Kjeld Frederiksen tunniunneqarluni. Kjeld qeqqanut Minik Lyberthimut, Miniup uterteqqillugu Arne Simonsenimut. Talerpiata tungaanut Kjeld Frederiksenimut tunniuteqqillugu. Kjeld appakaanniarsarivoq. Qaangerlugulu. Aap, Minik Qeqqanoorpaa Lyberth. Minik Lyberth. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq kisianni Jesper Petersenip arsaq tigulluarlugu aajuna siumut isimmissallugu piareersarpoq. Qutsiakkut. Qutsiakkut. Nuummiunillu niaqummillugu siulliuffigineqarpoq. Tassa minutsit 28 sekundillu 30 ingerlareerput. Nuuk Nuumminngaanniit 1-0 siuaqqapput. Minik Lyberthip isertitaa. Minutsit 12 ingerlareersut. Sinaanut. Nuummiunillu UB-3 siulliuffigineqarluni niaqumminneqarpoq. Anisinneqarlunilu nummer 18-imit. Kim Klemannimit. Nuummiullu indkastertik arsaq tunioraappaat assersuisut akornanni. Nuummiut tunuani arsaq ingerlaartippaat. Minik. Arne Simonsen. Siumukanneq Kjeld Frederiksen. Laaffimut. Arsaq ingerlaartorujoorpaat. Suu. Nuummiut. Arsaq tigummitillugu. Ajornannginnerusaamik arsarnerup aqunnissaa. Qeqqallu måleriaannaannatik taamatut arsaq tigummigaanni nammineq. Tassa UB-83 qutsittorujussuarmik presseripput. Imatut sakkortuumik pressinngikkaluarlugit kisianni qutsingaatsiarput. Nuummiut atorluarsinnaagunikku illuatungaani periarfissanik pissarsisinnaassagaluarput. Suu. Asserluarlugulu Minik Lyberthiminngaanniit arsaq siumut arpatasseriaraluarpaa Aqqalooqqap UB-83 arsaq tigoqqillugu. Tunuani ingerlaartippaat saamiata tungaanut. Aammalu qaqugunerpoq måleriasaarnissaat ilimagivara. Suu. UB-83 immaqa kontramik. Tassa taamatut isertitsisoqareerneratigut unammineq allanngornikuugami arsamik paarinninneq kisianni imaassinnaavoq aamma siunertaqarluartoq. Suu. Taamatut kisianni aamma malunnarami Upernavimmiut UB-83 immaqa Sukataarnerulersumik 48-nnermi kingorna. Immaqa frisparkerlutik. Frisparkertussanngorput, ja. UB-83. Eskildsenip nummer 20, Charles Petersen, aporamiuk. Taamaalillutik Upernavimmiut frisparkertussanngorput. Ilimanarpoq qeqqanuussavaat, sinaatukaaninngaanniit aana takusinnaavarput. Nummer 49. Illit. Svend Ole Frederiksen. Illit tassanngaanniit måleraluarputit ilaa. Saaminnik. Aqqalu Larsenimillu arsaq peerneqarluni. Måleriarunaraluarpoq. Suu, ungasiani Nicky Carlsen, UB-83-imi isertitseraluarpoq. Tassa futsalimi måleriaraangami sakkortuukasiuvoq GM-ertoqarmat Ilulissani. Aammalu anføreralugu. Asserniaraanni ilaannikkut annerumagaanni aat. Tassa qasilialaannguaq. Arsaq ininilluni. Indkast, Nuuk. Arne Simonsen, qeqqanut tunniullugu. Siumut arsaq ingerlanneqarpoq, qeqqaangerlugu. Frispark. Nummer 10. UB-83-imi Anguaq Christensen, frisparkiliorpoq. UB-83 immaqa siukkai aamma sivitsunngitsoq qasusoorsinnaassapput taamatut arpatassinneqaqattaarniarunik. NÛK periarfissarsiorpoq. Qeqqanut tunniuteriarneqarpoq. Uu, alaavik. Anisimajorli arsaq. Sinaani dommerisoq offsideiunngikkuni. Jens Johansen taakku arpalasuaqqaminik qullaaqqavoq. Offsidersimagunarput. Suu. Jens Ole Geisler. Upernavimmiut arsaq saamiata tungaani ingerlappaat iserteqqilaarlugu. Qeqqanut ingerlateqqillugu nummer 9. Tunineqarpoq Søren Christiansen. Aamma uterteqqillugu saamiata tungaani. Nuummiunilli siulliuffigineqarpoq. Alaavik. Suu, Upernavimmiulli aamma siulliuffigeqqillugu siumut arpatassiissuteriaraluarpaat. Upernavimmiut talerpiata tungaani Svend Ole Frederiksen. Nuummiulli arsaq assersuisuisa Hans Rasmussenertaata saamiata tungaani tiummivaa. Qeqqanut iliminut tunniullugu. Nuummiut baaneqeqqani arsaq ingerlaartippaat. Talerpiata tungaanut Arne Simonsen. Iliminut tunisassarsiorpoq Minik Lyberthimut. Kisianni Minik Lyberth tunniunnerlugu. Ingerlaannaq siumut. UB-83 periarfissarsiorpoq. Svend Ole Frederiksen uterteqqillugu. Ai. Talerpiata tungaanut tunniuteriarneqarpoq. Hans Rasmussenimilli peerneqarpoq niaqummillugu aamma qeqqanut. Tunniuteriaraluarneqarluni. Arsarneq Aqqaluaq saassussivoq. Kisiannili arsaq siulliuffigineqarpoq Nicky Carlsenimit anisinneqarluni. Taamaalilluni indkast Nuummut. Tassa uku unammereerpata soorlu eqqaareerput nalunaaqutaq sisameeqqanut G-44 Qeqertarsuaq aamma B-67 Nuuk unamminerat tullinnguuppoq. Taava nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut Kussak 45 Qasigiannguit aamma Kaassassuk Maniitsoq. Kiisalu nalunaaqutaq unnugu arfineq-pingasut-qeqqanut IT-79 Nuuk aammalu K-1933 Qaqortoq unamminerat aamma TV-kkut aallakaatinneqarumaarluni. Målspark. UB-83-imut, takanna målimiittoq Jesper Petersen. Målsparkissarluni piareersarpoq, minut 35 ingerlareerput uani immikkoortumi siullermi. Unamminermi siullermi. Nuuk ataasiaqqallutik siuaqqapput. UB-83 suli isertitaqanngitsut. Qeqqani arsaq unammissutigineqarpoq. Aqqalu Larsen saamiata tungaani. UB-83 periarfissarsipput saassussinissamut. Alaavik Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Aqqalu Larsen. Arsaq ingerlaartinneqarpoq Nuummiuniit tunumukanneq. Talerpiata tungaanut. Kjeld Frederiksen. Qaangiillaqqippoq assut. Suu. Kjelli. Arsalerillaqqikkamik sukkallunilu tikeriasaaraangamikku. Utaqqimaarnagu taamaammat ilaannikkut qaangeriasaapallattarpai Kjeld Frederiksen. Aammalumi isertitseriallaqqippoq. Suu. Periasoorlu frisparkini aamma atorluartarpaat Nuummiut. Illit qaangernavianngikkaluarpaat. Qanillinaveersaassagaluarpara uanga. Suu. Utaqqimaarnagullu. UB-83 indkast. Saamiata tungaani. Arne Simonsenimilli Nuummeersumit siulliuffigineqarluni. Kisianni aamma UB-83 arsaq siulliuffigeqqippaat qeqqanut tunniullugu Svend Ole Frederiksen. Talerpiata tungaanut ingerlatsipput nummer 18, Kim Kleemann, uterteqqillugu. Charles Petersen, siumut. Arpatassilerpaa, tassa. Aap. UB-83 sinaat talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput Nuummiuniit arsaarneqarlutik. Akianullu sukkasuumik saassussipput. Qutsiakkut. Sakkortuneramiuk. Suu. Kulu Larsenip, suu, siumut arpatassiissutigigaluakkani. Periarfissamik pissarsingajakkaluarput Upernavimmiut siumut saassussinerata kingorna. Nikkip Upernavimmiut arsaq tigoqqippaat. Tassa. Sukkavallaamik siumoorniartarnerit arsanik annaasaqassutaasaqattaarput. Minik Lyberth periarfissarsiorpoq. Arpatassiitigivaa, torrallavillugu. Minimmut. Oj. Arsaarluavillu. Ja, siulliuffigigaluarpaa kisianni Kim Kleemannip arsaarlugu. Arsaq isimmikkamiuk, taamaalillutik Upernavimmiut UB-83 arsamik siuseqqipput. Nicky Carlsen, talerpiata tungaanut. Svend Ole Frederiksen. Arsaq ingerlaartilluavippaat. Uani siumooriarnerani. Utaqqisimaammat UB-83-imi siukkaat, taamaattumik sinaani dommeriusoq arpalasuaqqaminik qullaagami. Offside. Nikolaj Mathæussen. Taamaattumik Nuummiut arsaq tigoqqillugu ingerlatseqqipput. Aqqalu Larsen, talerpiata tungaanut. Siumut aamma tunniuteriaraluarpaat Upernavimmiunilli aamma arsaarneqarlutik. Siumut arpatassiissutigineqarpoq nummer 10-mut, Anguaq Christensenimut, Anguaq Christensen kisianni arsaq angumerinngitsooraa animmat. Indkast Nuummiunut. Aana tamussipallalaarpoq Upernavimmiut assersuisuat. Suu. Ulloqeqqasiupallappoq. Suu. Nuummiut naqqaninngaanniit arsamik tunuarsaallartipput. Hans Rasmussen. Uterteqqillugu Anders Jensen. Minutsit 40 ingerlareerput, Nuummiut suli 1-0 siuaqqapput. UB-83 arsaq paaringaatsiartaqattaaraluarpaat, kisianni suli annertuumik periarfissarsinngillat. UB-83 periarfissarsipput. Isertereernissaanut aamma. Oj. Periarfissarsilluinnaraluarpoq nummer 10, Anguaq Christensen, kisianni målimiittup Karl Lyberthip arsaq tinngivigalugu tiguaa. Tassa Nuummiut arsaq tunniunnerlullugu annaagamikku uani takussavarput tassa. Upernavimmiut chancerujussuarmik periarfissarsigaluarput. Nuummiut siumut. Minik. Aap, arsamik siulliuvoq. Kisianni arsaq nummer 18-imit, UB-83-imit, Kim Klemannimit anisinneqarmat Nuummiut indkastertussanngorput. Hans Rasmussen uterteqqillugu. Minutsit sisamat ilassutaasullu amigaataapput. Sinaatigut Minik Lyberth periarfissarsiorpoq. Aamma. Marluk qaangerpai. Alaavik. Kisianni tuniinnavillugu Jesper Petersen. Assut akuungaatsiarpoq Minik baanimi sumi tamaani arsaq tigusaqattaarlugu. Suu. UB-83 qeqqatigut arsamik ingerlatipput. Talerpiata tungaanut. Normu katalerpoq. Normu 18 tunuani takusinnaavara Kim Kleemann. Tapimik normulersimagamikkit uani. Suu. Normui katagalaarsimavoq. Ja. Kiagulermat. Leif Eskildsen saamiata tungaanut Hans Rasmussenimut uterteqqillugu anføreriminnut Anders Jensenimut. Taamaassagunarpoq. Allassimasuutiginngikkipput aamma. Siumut aputassiissutereerneqaraluarpoq Minik Lyberthimut kisianni Upernavimmiut målimiittuata Jesper Petersenip arsaq tigullugu massakkut siumut. Iliminut tuniseriaraluarpoq kisianni Nuummiunut arsaq siulliuffigineqarpoq. Minik Kleemann talerpiata tungaanut Arne Rasmussenimut uterteqqillugu Kjeld Frederiksenimut. Immaqa oqaatigisinnaavarput Nuummiut suli arsarneq iluamik tigunngilaat. Suu. Ulorianartunik saassussisaqattaanngillat illuatungaanili UB-83 periarfissarsillattaanerupput. Suu. Kisianni tunuani Nuummiut arsaq ingerlaarterujoortarpaat. Aqqalu Larsen. Saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Arsaq pilerngunneqarpoq. UB-83-imiunut nummer 20-mit. Charles Petersenimit arsaq assanneqarluni anisinneqarmat indkast. Nuummut. Uterteqqillugu. Anders Jensenimut. Talerpiata tungaanut. Målimiittumut Karl Lyberthimut, Karl siumoriaraluarpaa. Iliminut tunisaqanngilaq, UB-83-imiunut arsaq siulliuffigineqarpoq, iserteriaraluarpaa. Suu. Ungasingaatsiartorsuarmit nummer 17. Per Eskildsen, Periaq. Aamma Periaq. Isertitseriaraluarpoq. Nuummiut periarfissarsiorput. Sinaatigut arpatassiigaluartoq UB-83 arsaq tigoqqippaa. Assut, Dommeri pilersutaa. 1 minut. Arsarluarpoq immikkoortoq siullermik Hans Jørgen Danielsen UB-83 assersuisuani. Qaangiuminaatippaat tassa. Suu. Nuummiut. Nuuk, talerpiata tungaatigut, Arne Simonsen, siumut, qeqqanut, tunniuteriaraluarpaa iliminut tunisaqanngilaq. Minik arsaarpaa. UB-83, saamiata tungaatigut. Arsaq ingerlaartinneqarpoq. Arsaarneqarluinnarlutillu. Aap, tassa una. Aqqaluaraq. Målmandi kiserngorneqarpoq. Kiserngorpoq. Aammalu ui. Tineelluinnaraluarlugu. Måli uniulaarpai. Tassa chancerujussuaq. Aqqaluaraq isertitsingajaavippoq. Aajuna, arriitsinnerani takussavarput tassa. Aajuna, presserilluarnerani Miniup Aqqaluoqqap aamma presserilluni pissarsiaraluarpaa. Målmandi qaangeraluarpaa kisianni målit uniulaarlugit. Uani tassa dommerip, Jens Ole Geislerip peqqutaaginnalerpoq. Ilassutaa qanoq sivisutiginersoq. Aamma. Minik, uu, periarfissarsioraluarpoq. Suli. Taakku. Aqqalu. Ataqqisimavoq. Kjeld Frederiksen. Naammagittaalliortumilussuuvoq. Nå, dommeri naluliisoq. Tuiluatigut Minik siullermik nutsunneqarmat. Fordeli seqqaarunaramiuk Jens Olep takuniarlugu qanoq. pisoqarnissaa taamaammat immaqa oqarsinnaavoq iluaqutaanngimmat, fordeliunngimmat. Suu. Nuummiunut taava frispark taanna. Kjellip. Frispark toqqaannartumik soorlu iserteriassagaa arlaata. Aap, Kjell iserteraluarpaa kisianni måli qulaallugit. Aajuna, Jens Ole Geisler dommeriosoq siggappoq, nuipput. Taamaalilluni Nuuk ataaseqarluni siuaqqavoq immikkoortumi siullermik nummer 3, uani takusinnaasarput Minik Lyberth isertitsisoralugu. UB-83 suli isertitaqanngitsut. Immikkoortup aappaa minutsit 15 missaat qaangiuppat aallartereerpat maani aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.